Viewers, once again, apna sob ke welcome kura janai di ase. Viewers khan, apna laga comments hisab te moi bi ekdam khushi pai kena aro motivate hoi kena aji bi mohan sob pra janibole aro hunibole mohan pra huni thaka 22nd April 2025 terror attack kuntu Pahalgam te take place kurise, itu follow kuri kena etia India aro Pakistan major te ki issue jai ase, ki situation te ase, viewers khan apna khan ke share kuri dibole aji laga video bi loi kena ahi ase. Huna hisab te Pahalgam attack tu hoile Baisaran Valley te hua thakise. Etu valley te etia bi terrorist khan tu hoile poila nisnai ahai kena etia bhal pra normalcy tu hoile cholai kena ase koi kena huni pa ase. Jammu and Kashmir Chief Minister pra bi tourist khan ke request kura tu hoile Kashmir chari kena ketia bi najabi, wapas ahibi, aro poila nisnai Kashmir te ahi kena enjoy kuribi, aro full security tu hoile dibo koi kena promise kura. Viewers khan, apna khan ke first te etu janai di ase. Second te, mohan laga Prime Minister Narendra Modi pra tai juakali Sunday din te tai laga Mann Ki Baat radio message dia thakise. Etu laga message te tai pra koise ki, dunia sob manu pra 140 crore Indian manu khan ke terrorism against te fight kuribole support kuri kena ase. Etu pra mohan sob bi mon dangor hobole juakali Prime Minister pra koa thakise. Aro Prime Minister pra koise ki, etu laga very attack te kiman birif family khan etia mon dukh te ase, aro victim khan kiman murise, etu khan ke justice tu kinaka hoile bi deliver kuribo koi kena tai promise kura ekta thakise. Etu nimite terrorism against te fight kuribole ekdam decisive battle tu plan kuri kena ase. Etu battle tu eki logote fight kuribo lage, India ekta hobo lage. Etia bi unite kuri kena ase, etu pra bi bishi bhal pra unite kuri kena terrorism against te fight kuribo koi kena Prime Minister Narendra Modi pra juakali tai laga Mann Ki Baat radio message te dunia manu khan pra hunibole aro Indian mohan pra hunibole tai message dia thakise. Prime Minister Narendra Modi pra world leaders such as US President Donald Trump, France President Emmanuel Macron, aro Iranian President Masoud, aro UK Prime Minister Keir Starmer khan ke call up kuri kena India aro Pakistan laga tension aro posung din 22nd April 2025 din hua terror attack opor te discuss kura thakise. So far, dunia manu khan sob pra mohan laga Indian Prime Minister Narendra Modi ke support kuri kena aro Indian manu khan mohan ke support kuri kena etu laga attack opor te solidarity dekha bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Etia etu laga attack follow kuri kena latest development ekta tu enaka ase ki Indian manu khan pra aro Jammu and Kashmir police khan pra etu laga terror attack te involve hua pasta terrorist suspect tu hoile identify kurise. Identify kuri kena ja time te duijon tu hoile Pakistani thakise aro duijon tu hoile Indian manu, Kashmiri citizen manu thakise. Aro tahan pra Jammu and Kashmir police khan pra koi ase, tahan ke kun pra valid information dibo etu laga terrorist opor te, ekta terrorist nimite 20 lakhs dibo koi kena koi ase. Etu bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro second te ekta tu enaka ase ki, etia terrorist khan tu hoile, suspect terrorist khan tu hoile identify kurise India te thaka. Aro etu laga case te involve noha any suspect te na etu khan tu terrorist hobo pare koi kena suspect kura laga ghor khan tu hoile etia central pra demolish kuri kena jai ase. So far 10ta ghor tu hoile demolish kuri kena ase. Etu laga opor te viewers khan apna khan bi bhabana kuri sabi, etu right na wrong ase. Dunia te niju parents khan pra tu apna tu dangor hobi na, dangor hoi kena terrorist hobi, terrorist hoi kena manu ke andas te morai kena beraibi koa tu kun pra bi advice na dibo niki moi laga hisab te. To manu dangor hoi kena niju laga mon change hoi kena bia hoi ja khan bi thakibo pare. To ekta terrorist nimite na family khan ke dukh pa bi, dukh pohonchai dia bi tu hoile etu right na wrong ase? Viewers khan apna khan bi koi sabi. Etu laga opor te leaders of Kashmiri organization khan pra bi central ke request kuri ase, houses khan tu hoile demolish nokuribole. Kile koile Darius tu hoile tai kun hobi, bahar te jai jaise. Niju laga ghor family khan ke tai yat bi nathakibo na. Tai laga life kinaka hobole ase, etu tai pra decide kurina jai jaise. Tu enaka ja piche te family ke, baba ma ke, nohoile maiki bacha khan ke enaka dukh te ghor khan bhangai di kena pohonchai dia tu hoile, etu tu thik nai naki koi kena, Kashmiri leaders khan pra bi moikhan laga central government ke ghor khan tu naphangabo nimite etu appeal kuri kena thaka viewers khan etu bi janai di ase. Aro ekta tu hoile etia India tu hoile full ready ase na, Arabian Sea te anti-ship missiles khan test kura huni pai ase. For example, like BrahMos missile, kuntu sound speed saman speed thaka long range missiles khan etia etu khan test kuri kena India tu hoile fully prepared te. Etia ki ahibo, carry on kuribo, ki ahibo, retaliate kuribo koi kena India bi etia full ready te equip kuri kena rakha viewers khan, etu ekdam alert te thaka etu bi janai di ase. Aro ekta tu hoile ekta tension, etu laga attack opor te India pra Attari border, kuntu India aro Pakistan major te main border ase, tate pra Pakistan manu khan bi India te aha joa kuri, India manu bi Pakistan te aha joa kuri na, etu border tu seal kuri dise. Enaka seal kura piche te order dise ki Pakistan khan tu hoile India pra jabo lage koi kena deadline di kena ase na. To etia especially etu border area te, Attari border area te ekdam mon dukh na, India manu khan Pakistan khan ke shadi kura na, ghor te ahi kena thaka tu hoile jabo olai, nohoile Pakistan khan bi tu hoile India te kam kuribole aha na, etu khan bi etia tu jabo olai koi kena tate ekdam mon dukh na, ekjon ekjon major te chara chari kuribole napari kena thaka bi etu huni pai ase, ekdam mon dukh kahani. Aro etu laga problem etia, for example, moikhan Nagaland te, especially etu eastern area te, kuntu Indo-Myanmar border te buhi kena ase, etu moi eni bhabana kuri kena jaise koile toh, jodi Indo-Myanmar border seal kurise koile bi, etia moikhan Naga manu khan enaka dukh pabole ase na, moikhan toh dui bhag nimite bonai dibole ase. To enaka thaka homoi te, especially moikhan family khan alag alag kuri dibo lagibo, maiki bacha khan alag alag kuri dibo olabo na, enaka thaka homoi te moikhan bi enaka dukh pabo naki koi kena ekta moi laga feelings bi viewers khan apna khan ke etu bi share kuri di ase. Etia last te kun countries pra kun countries ke support kuribole ase, jodi India aro Pakistan war tu declare kurise koile toh? Etia so far age te koa nisna, US President, France President, nohoile Iranian President, nohoile UK Prime Minister khan pra bi war kuribi, moikhan support kuribo koi kena India te toh ena toh iman tak toh koa nai. Solidarity toh dekhai ase. Terrorism toh bhal nai toh koi ase. Hoile bi Pakistan India war kurise koile toh India ke support dibo koi na toh iman tak toh nai. Tahan pra bi mutual understanding te case tu solve kuribo lage koi kena peace tu maintain kuribo lage, maximum restraint tu duita countries pra bi etu dekhabo lage koi kena koi ase. Hoile bi etia jodi war tu jai jaise koile tu US bi, France bi, nohoile UK bi, nohoile Iran khan bi, aro dusra countries khan bi, kuntu wala side te tahan jabo, etu tu jabole sure ase. Hoile bi enaka naja tak tu hoile peace tu maintain kuribole request kura etu huni pa ase. Aro etia Pakistan ke China pra support kuru nai. Jua kali China laga foreign minister Wang Yi pra koa hisab te, tai pra bi etu laga investigation to partiality nohoi, impartial ase, ena koi ase. Ekjon ekjon ke support kura bi nai, peace maintain kuribole kosis kuribi, ekjon ekjon ke log pai kena concern kuribi, ena koise. Hoile bi tai laga statement ekta ena koise ki, Pakistan aro China tu hoile all weather strategic partner ekta ase na. Poila pra bi partner hoi kena ahi ase, especially terrorism against te Pakistan ke, etu terrorism against te fight kuribole China khan pra Pakistan ke support kuri kena ahi ase. To jodi etu laga faida te kun pra bi misjudge kuri kena na, tahan pra galti nohoa kire galti hoise koina misjudge kuri kena enaka problem create kurise koile tu China khan pra bi Pakistan laga sovereignty nimite support kuribo koi kena jua kali foreign minister, China laga foreign minister Wang Yi pra koa thakise. To that means Jodi war tu escalate hoi jaise koile tu, China khan para tu hoile Pakistan ke support kuribole sure ase, etu jani paise. Aro ekta tu hoile, Indian Army officer ekta, kuntu retired hoise, Lieutenant General retired Rana Pratap Kalita. Tai para koa hisab te, China tu hoile directly involve nahobo, ena koi ase. Ketia bi China tu hoile Pakistan logote directly involve nahobo, ena koi ase. Kile koile 2020 te tahan majote ekta issue olaise naki, China aro Pakistan majote. Etu laga issue te tahan para conclude kurise ki andas te ekjon ekjon ke support nadibole. Mane biya line te nohoi kena andas te napalabo. Na ekjon ekjon nimite andas te alak khan ke kotha nakobo. Alak khan ke enemy nabanabo. Koina tahan discuss kurise naki. Etu bi ekta ase. Aro ekta tu hoile etia US khan para China te bi India te bi tariff lagai kena ase. Aro jodi China aro India majote mon biya paise koile tu economically duita country te bi bishi effect hobole ase. To etu bi bhabna kuri sabi. Etu laga hisab te China para ketia bi India ke tu hoile Pakistan ke support kuri kena ena tu nokobo, nokuribo, enaka tai koi ase. Kile koile dunia te India aro China tu hoile one of the manufacturing country ekta ase. Aro population wise saise koile bi bishi ase, aro the world largest consumer country duita ase. To etu duita ekjon ekjon ke friendship na thaki kena enaka ekjon ekjon ke against kurise koile to India bi suffer hobo, China bi suffer hobo, economically duita country bi suffer hobo. Etu nimite India laga against te China khan para directly ketia bi Pakistan logote involve nahobo koi kena India Army kuntu retired hoise, Rana Pratap Kalita para jua kali koa bi viewers khan apna khan ke janai di ase. To aji laga video te viewers, 22nd April 2025 din te Pahalgam te terror attack hua, etu follow kuri kena etia India aro Pakistan majot ki issue jai kena ase, mohan sob para huni thakibo. India side para bi Pakistan ke revenge lobole, aru Pakistan khan para bi India para jodi war tu shuru hoise koile to tahan bi retaliate kuribo koi kena etu tension tu hoile etia build up kuri thaka viewers khan mohan sob para huni ase. To jua kali mohan laga Prime Minister Narendra Modi para, tai para bi koise ki India manu khan para etu 22nd April 2025 din te hua terror attack opor te mohan laga khun tu hoile boil kuri kena ase. Mohan ekdam khusa te ase. Eneka hoa para mohan unity kam kuri kena etu terrorism tu khatam kuri dim nimite ekilote fight kuribo koi kena Prime Minister Narendra Modi para India manu khan mohan sob ke message pathai dia viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro etu laga case te, etu laga terror attack te involve hua terrorist khan tu identify kurise na nai. So far tahan exactly tahan para kurise koa tu nai, hoile bi suspect te ase. To charjon manu tu hoile already identified kuri kena ase. Ekta tu hoile Pakistani, oh, duita tu hoile Pakistani, duita tu hoile Indian manu hi thakise. Aro tahan laga opor te etia ki action loi kena ase, viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro etia poila bi moi koi dise, India para decision pasta loi kena ase. Aro ekta decision tu hoile within a stipulated time, India te kiman Pakistan manu khan ase, Pakistan te wapas jabo lage koa, etu laga tension opor te etia Attari border te ki commotion jai ase, ki emotion jai ase, etu bi janai di ase. Aro etia huna hisab te, jodi etu deadline par hoise koile to Pakistan khan India te bohi kena, Pakistan te najai kena deadline par hoa piche te ena thakise koile to tahan ke thuri kena 3 years jail khabo aro 3 lakhs fine tu lobo koi kena etia India sorkari para etu koa bi viewers khan aji laga video para apna khan sob ke, ajikali mohan sob para tension te bohi kena thaka, India aro Pakistan major te issue olai kena thaka, tension olai kena thaka, etu opor te latest update ki ase, aji laga video para apna khan ke janai di ase. Aji laga video bhal ase koile morom para ekjon ekjon ke share kuribi, aro notun manu khan moi laga channel te first time aha khan thakise koile to morom para channel ke subscribe kuri dibi, aro moi para assurance ekta dibo apna khan ke etu nishina update tu rakhibole. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.